إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، قال تعالى في كتابه: يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Лераме бусалба нах, АллахӀ Дела ву вайга кхойкхуш, массо а нахе, كافة الناس, бусалба, керста, ша мел волчуьнга, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел волчуьнга кхайкхам бо АллахӀ Дала хӀокху аятехь беш: يا أيها الناس, ва нах, бохург ду иза. ХӀай нах, اتقوا ربكم, шаьш кхолла а кхоьллина, шаьш кхобуш, кхиош волчу шайн АллахӀ Далла Ӏибадат де, шайн АллахӀ Делах кхера, такъва гайта шайгара, Делах кхера бохуш, АллахӀ Дела кхайкхам беш ву вайга. Кхерар хӀун ду? Доцца аьлча, АллахӀ де бохург дар, АллахӀ Ӏадита аьлларг Ӏадитар. Юха цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Шех кхера адаман атта хилийта, Шех кхерар цунна хала доцуш атта цуьнгара и хилийта, тӀаьххье къематдийнан хало ю юьйцуш. ХӀунда Делах тешаш хилча стаг, къематде тӀедогӀур долуш хилча, даим дерг къематде хилча, оцу дийнахь йолуш йолу халонах кхеравелла стаг юхавалийта. Дала хӀун боху тӀаккха: إن زلزلة الساعة شيء عظيم. И латта ластадар, и латта тохадалар, вуьшта аьлча, къематде хӀуттуш долу де ду иза. Къематде хӀуттуш долу сахьт ду иза. Вайн Делора боккъала а شيء عظيم, доккха хӀума ду иза, боккха болх бу иза. Нахана ма моьтту хӀума дац иза. Цуьнан хало ю тӀаккха АллахӀа оцу аятехь юьйцуш, цуьнан сурт хӀоттош, цуьнан сурт-сибат хӀоттош, يوم, де ду и, боху тӀаккха Дала. И къематде тӀехӀуттучу хенахь, ترونها, хьоьжуш волчунна гур волуш, я гур долуш, تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Бер дакхош йолу зуда ю-кх иза, шен бер дукха деза цунна, жималлах тера и декхаш, и могуш-маьрша, цунах самукъа долуш, дакхадо цо и, дуздо цо и, амма и къематде хӀуттучу дийнахь, оцу шен карахь долуш долу оццул шена дезаш долчу бера, и бер дицлур ду цунна. تذهل, дицлур ду цунна, وتنسى, дицделла, шен карахь долу бер гур дац цунна. وكل ذات حمل حملها, доьзалхочух хьаьрчина мел йолу зуда, масала, хеназа, хан тӀе а хӀоттале, бер дуьззина, 9 бутт кхачале, ле 7 бутт кхачале, шен хенал хьалха хила долуш долу бер а хьалххе охьадуьллур ду цо. وترى الناس, нах гур бу хьуна цу дийнахь, سكارى, беха нах санна. Беха маларх кхетта волу стаг муха хуьлу хьекъал дӀа а дахана, шен хӀун хилла ца хууш, ша хӀун дуьйцу ца хууш. Оцу кепара нах гур бу хьуна. وما هم بسكارى, амма уьш маларх кхетта, маларо хьекъал дӀадахийтина хир бац шуна уьш, боху Дала. ولكن عذاب الله شديد». И Делан Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху Дала оцу аятехь. Делан Ӏазап бахьана долуш. Цу дийнахь, في ذلك اليوم العظيم, лераме бусалба нах, валлахӀи, аяташ дукха даьхкина шуна сийдолчу Къуръан чохь, оцу дийнан сурт хӀоттош. يوم عظيم, доккха де ду иза. Шен болх боккха болуш, تدنو الشمس من الخلق حتى تكون منهم قدر ميل. Оцу дийнахь, оцу махьшар майданахь вай дӀагулделлачу дийнахь, малх герга балор болуш де ду шуна иза. Мил барам бен кхин генахь боцуш, оццул чӀогӀа малх герга балор болуш де ду иза. ТӀаккха и малх герга балийна де, оццул халонехь адам долчу дийнахь, хӀора ша йина йолуш йолу Ӏамалега хьаьжжина хьацарлахь воллуш, цхьаверг деггалц, цхьаверг леггалц, цхьаверг лерггалц хьацарлахь волуш, ша йина йолуш йолу боьха Ӏамал бахьана долуш холчу хӀоьттина хьийзаш, юьхьӀаьржа хӀоьттина хьийзаш де ду шуна иза. Цу дийнахь хӀун дезар ду адамна? ХӀора стагана дага хӀун догӀур ду? Ойла еш тахана дуьнен тӀехь бӀаьстан аьхкенан юккъерчу дийнахь арахь бовха малх кхаьчча, оцу йовхонехь стагана дезарг хӀун ду? КӀелвала, ӀиндагӀ деза цунна. Малх ца кхета меттиг еза цунна. ХӀунда малх бовха бу иза, йовхо хала ю цуьнан лан адамна. Оццул дуьнен тӀехь масийтта километр, масийтта миллион километр генахь болуш болу малх, тӀаккха а цуьнан йовхо лан ца луш, ӀиндагӀ лоьхуш дӀахӀуьттуш ма ду вай. ТӀаккха цу дийнахь стагана дезан дерг хӀун ду? ӀиндагӀ ду. Цу дийнахь ӀиндагӀ кӀел сацор волуш ворхӀ стаг ву аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Ӏаьрша ӀиндагӀ ду иза. АллахӀ хӀоттийна ӀиндагӀ ду иза. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шен Ӏаьрша ӀиндагӀ кӀел хир волуш ворхӀ стаг ву шуна, аьлла пайхамара билгалваьккхина шен хьадисехь. «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Цу дийнахь ӀиндагӀ да доцуш, АллахӀ ша хӀоттийнарг доцуш долу кхин ӀиндагӀ, оцу Ӏаьрша ӀиндагӀ доцург кхин ӀиндагӀ доцуш долу де ду-кх иза, боху элчано. И ворхӀ стаг оцу Делан ӀиндагӀ кӀел, оццул йолуш йолу и хало, оццул халонашкахь бохкуш болу и нах, ойла еш, хӀора шен Ӏамал бахьана долуш, оцу Ӏамалш, оцу хьацарлахь уьш бохкуш а болуш, хӀара нах, хӀара ворхӀ стаг оцу Делан Ӏаьрша ӀиндагӀ кӀел зовкъ хьоьгуш, паргӀатваьлла хьоьжуш Ӏийр ву-кх махьшарехь болуш болу нах паргӀатбовллалц. И ворхӀ стаг мила ву дийций вай, лераме бусалба нах? Уггар хьалха, الأول إمام عادل, Ӏедале волу урхаллин да ву шуна, шен кара цхьа хӀума, цхьана хӀуманна тӀехӀоьттина волу стаг ву иза, я къеда ву и, يحكم بين الناس بالحق, бакъонца нахана юккъехь нийса дош олуш волу стаг ву иза. ولا يتبع الهوى, шен дегӀан марзонна ахча бахьана долуш, я шен гергара стаг вара аьлла, харцо юьйцур йолуш, ишттаниг вац иза. И мила ву хаьий шуна, лераме бусалба нах? Шена Дала хьагайтийтина долчуьнца хьукам деш верг ву иза, Делан аят дага а деана: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل», бохуш долу аят дага а деана. Хьайга делла долуш долу аманат кхочушделахьний, боху Дала оцу аятехь, айхьа нахана юккъахь хьукам дечу хенахь, нийса хьукам делахьний, нийса дерг, бакъдерг дӀаалалахьний, боху цо. И ву иза, къеда ву иза, я Ӏилма Ӏамийна Ӏелам стаг ву иза, ши стаг охьахиъча, цаьршинна юккъехь озабезам боцуш, бакъонца хьукам деш волу стаг ву и. И вац шуна тахана шен гергара вара аьлла стаг, довхо, ши довхо охьахиъча, я шена вовзар аьлла, я шен юьртахо вара аьлла, я шен махкахо вара аьлла, и стаг толош волу къеда вац шуна иза оцу ӀиндагӀехь сецам верг. Оцу ӀиндагӀехь сацам верг бакъонца, нийсонца дош эн дерг ву иза. Бакъдерг дӀаэн дерг ву иза. Мел чӀогӀа шен гергара стаг и валахь, иштта хьаким ву шуна иза, тӀехӀоьттина волуш волу паччахь, бусалбанийн урхаллехь волуш волу стаг ву шуна иза. Нах шен неӀаре багӀарх юха ца бетташ, даиман шен неӀ йиллина волуш, нехан хьашташка хьожуш волуш волу, нехан куьйгаллехь, урхаллехь волуш волу бусалба нехан урхаллин да ву шуна оцу кӀел вогӀуш. МуӀавияс хӀун деш хилла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша урхаллехь волчу хенахь, и нах шена тӀе а баьхкина, цаьрга шегара хьашт лахийтарам дуьйцур дац вай, цо нах билгалбеш хилла-кх, и хьашт долуш болу нах муьлш бу те лахуш аьлла, оцу халкъ юккъехь, уммат юккъехь нах лохуьйтуш хилла цо. Хьашто йолуш болу нах муьлш бу те олий, билгал а бохий нах, шена тӀекхача гӀерташ, шена тӀекхача гӀерташ и лоьхуш ца хилла муххале, и санна волуш волу куьйгалхо, и санна волуш волу урхаллин да, муха хила веза иза? Шен нах билгал а бина, и нах леха а лоьхуш, хьашто йолуш болу нах иштта хилла уьш. И санна волуш волу стаг, имам Ӏадил олу цунах. Ӏедале волуш волу стаг ву иза. Вац тахана, шен хьашт кхочушдина, шена дезарг кхочуш хиллачул тӀаьхьа кхиболу нах бицлуш, иштта верг вац цигахь вуьйцуш верг. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من عبد», цхьа а лай вац шуна, «يسترعيه الله رعية», цхьа урхалла шега лур йолуш Дала, вуьшта аьлча, шега цхьа куьйгалла, цхьана хӀуманна тӀехӀуттур волуш, жоьпийла шегахь йолуш, «يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته», оцу шегахь йолуш йолу оцу жоьпаллин, оцу шегахь йолуш йолу ответственность, цунна и ямарт хилахь, цо и хила ма-еззара кхочуш ца яхь, «إلا حرم الله عليه الجنة», ялсамане Дала цунна хьарам еш бен оцу стаге и жоьпийла кхочур дац шуна боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, тахана эцу доккхачу дийнахь оцу ӀиндагӀ кӀел саца лууш волчу стагана шега урхалла кхаьчча, шена далур долуш долу хӀуманаш кхочушдеш, нахана зулам ца деш, нахана юккъехь нийсо еш чекхвалар ма чӀогӀа декхар дара цунна. Цул тӀаьхьа: «والثاني شاب نشأ في عبادة الله». Лераме бусалба нах, оцу доккхачу халчу дийнахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел лаьттина верг жима стаг ву шуна. «نشأ في عبادة الله», Далла Ӏибадат дарца хьалакхиъна волуш волу. «وقد وفقه الله منذ نشأ للأعمال», дика Ӏамалш яре, и я шегахь ницкъ болчу хенахь дуьйна, «الصالحة», дика хилла йолуш йолу Ӏамал еш, тӀаккха «وحببها إليه», и дика Ӏамал шена еза а езаш, Ӏилма Ӏамадар хилла иза, я Къуръан дешар хилла иза, я Къуръан дагахь Ӏамадар хилла иза, муьлхха дика хилла йолуш йолу Ӏамал, шен бух тӀера йолуш йолу Ӏамал еш волуш волу дика стаг, дика жима стаг, дикачу хӀуманна тӀехь хьалакхуьуш волу жима стаг оцу ӀиндагӀ кӀел хир ву шуна аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Ца аьлла цо, тахана иштта жима стаг ву и шен жималле йойуш, оцу шен жималлина Дала елла йолуш йолу и жоьпийла ма юй, и жималла ответственность йоккха ма юй цул тӀаьхьа жоьпийла. Ахьа муха дӀаяхьара хьайн жималла? Аьлла хаьттиний бен цхьа а стаг къематдийнахь ког боккхур бац ма аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу Делан ӀиндагӀ кӀел сацам волуш волу жима стаг мила ву, Делах кхоьруш шен жималла дӀахьуш верг ву. Вац тахана, муьлхха хӀума тӀекхаьччарг да а деш, зулам деш, Ӏоттуш, тухуш, лачкъош лелаш волу жима стаг ма вац иза. Цундела оцу хьадисо вайна хӀун гойту? Жима волчу хенахь дуьйна самавала везаш хилар жима стаг, жима волчу хенахь дуьйна Далла Ӏибадат деш дика лай хила везаш хилар гойту цо. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اغتنم خمسا قبل خمس». Пхи хӀуманах пайда эца аьлла цо, пхи хӀума тӀекхачале хьалха. «شبابك قبل هرمك». Хьо воккха хилале хьайн жималлех пайда эца, ва жима стаг. «وفراغك قبل شغلك». Хьо паргӀат волчу хенахь балхахь а воцуш, некъахь а воцуш, оцу хен чохь пайда эца оцу хенах, хьо балха вахале, хьо цхьана балхо дӀалацале. «وحياتك قبل موتك». Хьо кхалхале хьалха, хьо дийна волчу хенахь хьайн дийна хиларх пайда эца. «وصحتك قبل سقمك». Иштта хьайн могашаллех пайда эца, хьо цомгуш хилале. «وغناك قبل فقرك». Хьайн хӀумма а оьшуш воцуш, хьо вехаш волчу хенахь, хьайгахь бахам болчу хенахь цунах пайда эца, хьо миска стаг хила дӀахӀоттале, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела меттехь «شبابك قبل هرمك» бохуш долу дош дагадогӀур ду шуна, хийла кегийчу нахана само йо вай еш ерг. Тахана кегий болуш, Далла муьтӀахь долуш шу дӀахӀиттар, иза сийлахь ма ду, кхунах воккха хилча, къежвала волавелча, тӀаккха дагадогӀур ду хьуна, со жима волчу хенахь хилла велара со, вочу хӀуманаш тӀеӀитта валаза, вочу хӀуманаш, и вочу хӀуманаш тӀе куьйгаш кхехьаза хилла велара со аьлла дагадогӀур ду хьуна. Цундела жима стаг тахана оцу Делан ӀиндагӀ кӀел сацам болчех ву и цхьаъ. Ма доккха ниӀмат ду иза. Ма йоккха шанс, олий вай, ма боккха, ма чӀогӀа меттиг балар ду и тахана жима стагана. Хала ду иза, Ӏибадат чохь соввалар, Ӏибадат деш стаг дӀахӀоттар жима стагана, муххале могушалла йолуш волуш волу жима стагана хӀун хала ду и тӀаккха. والثالث, кхозлагӀниг, رجل قلبه معلق بالمساجد. Маьждигех шен дог хӀоттаделла долуш волу стаг, оцу халчу дийнахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хин ву шуна аьлла хьахийна элчано, فلا يكاد إذا خرج من المسجد أن يرتاح لشيء حتى يعود إليه. Оцу маьждиг чуьра араваьлча, синтем ца хуьлуш волу стаг ву и юха оцу маьждиг чу валлалц. Оцу маьждиг чуьра дӀаваханчу ханна синтем ца хуьлуш, оцу маьждиг чу валлалц оццул чӀогӀа оцу маьждигах дог шен дӀатасаделла волуш волу стаг, кхаанна догӀун долчу къематдийнахь оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен, кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь оцу ӀиндагӀ кӀел сацор ву и боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله, боху Дала Къуръан чохь. Маьждигаш чохь муьлш хуьлу, маьждигаш хьан до, маьждигаш чохь Ӏибадат деш берш муьлш бу, царна куц хӀоттийна-кх Дала. Делан хӀусамаш чохь болуш болу нах ийман диллинарш бу шуна, Делах а тешаш, къематдийнах а тешаш, ламаз а деш, иштта закат луш, шайн закат луш бараме даьхни кхаьчча, Делах кхерар бен кхин хӀума а доцуш болуш болу нах бу шуна уьш аьлла. Цо ца аьлла шуна, маьждиг мичахь ду а ца хууш, маьждигца бала а боцуш, ша вехачу меттехь маьждигаш а долуш, и маьждиг-м Делан хӀусам ма ю, цхьамме я цхьана тобано и хьаелларх, цхьана тобано и хьайоьллуш къахьегарх, оцу нехан ма яц и хӀусам, и хӀусам АллахӀан хӀусам ю иза. Масжид كل بيت, яъни المسجد بيت كل تقي ма аьлла пайхамар, маьждиг массо а Делах кхоьруш волчу стеган хӀусам ю иза. وتكفل الله لمن كان المسجد بيته بالروح والرحمة والجواز على الصراط إلى رضوان الله إلى الجنة. Тахана оцу маьждигах шен хӀусам йина волуш волу стаг милла валахь аьлла-кх пайхамар, цунна сират тӀехула дехьавалар атта хир ду цунна, Дела реза хиларе кхочур ву и, ялсамане кхочур ву и аьлла иза. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай маьждиг цхьана тобано делларх, и маьждиг тобанан дац шуна. И маьждиг АллахӀан хӀусам ю шуна, оцу маьждигах дог дӀатасадалар, кхана догӀун долчу къематдийнахь цунах дог хӀоттадалар, оцу Делан ӀиндагӀ кӀел сацон волчех цхьа Ӏамал ю шуна иза. Лераме бусалба нах, баккъала а, АллахӀ Деле доьху вай оцу Шен Ӏарш ӀиндагӀ бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь, АллахӀ Дала оцу Шен Ӏарш ӀиндагӀехь сецадойла вай дерриге. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Лераме бусалба нах, мила хир ву техьа тахана шегахь хьекъал долуш, шегахь кхетам болуш, Делан ӀиндагӀ кӀел, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел саца ца лууш мила хир ву техьа къематде тӀедеъча? Цхьа а хир вац хьекъал долуш волу стаг. Цундела оцу Делан ӀиндагӀ кӀел сацон волуш йолу Ӏамалш ю-кх вай тахана юьйцуш ерш. Таханчул тӀаьхьа хӀара Ӏамалш хезначул тӀаьхьа ма чӀогӀа къахьоьгур ду-кх баккъала Делах кхоьруш волчо, оцу дийнах тешаш волчо ма къахьоьгур ду-кх цо и ворхӀе Ӏамал тӀехь, ма чӀогӀа жигара вер ву иза, ма сихо йийр ю цо. والرابع, воьззалниг мила ву оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел сецам верг кхана догӀун долчу къематдийнахь? رجلان, нах бу-кх уьш. تحابا في الله, АллахӀан дуьхьа вовшийн дукха безаш. اجتمعا عليه، تفرقا عليه. АллахӀан дин бахьана долуш вовшах а кхеташ, АллахӀан дин бахьана долуш вовшах а къаьсташ, дӀасабоьлхуш. لأن أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. Уггаре а нийса некъ Делан дуьхьа везар ду стаг, Делан дуьхьа оьгӀазвахар ду. Тахана вовшашна вайна юккъехь йолуш йолу марзо тенан дуьхьа хила езаш ю? Вай вовшийн дезар тенан дуьхьа хила дезаш ду? ХӀара дин бахьана долуш хила дезаш ду шуна, лераме бусалба нах. Тахана вайн дуьненан хӀуманаш цхьаьнгахь дуьне ду, кхана дӀадолуш хӀума ю шуна и дуьне. ВаллахӀи, дуьне лаьтташ хӀума яц шуна. Дуьне, дуьнено стаг цецвоккхуш ву шуна. Дуьне бахьана долуш хила дезаш дац вай хӀуманаш. Я юьртара вара аьлла, я махкара вара аьлла, я тайпана вара аьлла, я къомана вара аьлла хила дезаш дац вайна юккъехь долуш долу гергарло, вайна юккъехь долуш долу марзо, вайна юккъехь болуш болу безам, АллахӀ дин бахьана долуш, АллахӀца болуш болу кхетам, АллахӀ везар, АллахӀ вовзар, цхьаъ ду-кх вай. Дерриг цхьаъ ду-кх вай оцу некъа тӀехь аьлла, вовшийн деза дезаш ду вай, цундела вовшийн дезийта, АллахӀан некъ хьа а лаьцна, цу тӀехь къахьоьгуш, Дела хьехош, оцу Делах кхерарехь совдовла дезаш ду вай, лераме бусалба нах. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. وقال صلى الله عليه وسلم: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. АллахӀ Дала ву боху, хӀай ийман диллина нах, хӀай Шех тешнарш, мила валахь шух хӀокху динах юхаваьлларг. Вуьшта аьлча, хӀара дин, хӀинца тахана вай ма-дийццара цӀенна и дин лела а ца деш, оцу динна букъ тоьхна волу стаг вуй шуна юккъехь? Цо АллахӀана деш цхьа хӀума дац шуна. АллахӀа ма, فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه. АллахӀа Ша хьеха а веш, Ша веза а везаш, Шена а безаш болу нах кхинаш хир бу шуна хӀокху латта тӀехь. Шу аша букъ тохахь, АллахӀе цхьа а хӀумма галдер долуш дац шуна. Уьш муха хир бу аьлча, أذلة على المؤمنين. Муъмин нахаца вовшашца лераме, вовшашца кӀеда-мерза, белабелла, бекхабелла а болуш, церан сифаташ луш, АллахӀ Дала хьехош бу и муъмин нах. Цундела Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа вовшийн дезаш хила дезаш ду вай. ТӀаккха шайн динехь воцуш волу стаг, и дин лелош воцуш волу стаг цаьрца хила везачу меттехь кӀоржаме а хуьлуш, иштта оцу Делан некъа тӀехь къа а хьоьгуш, кхерам а боцуш, бӀаьрг негӀар тухуш сахьтана а, амма и дарж боху тӀаккха: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. АллахӀа шен луъучунна бен луш дац и дарж. И макъам АллахӀа шен луъучунна бен луш яц иза. والله واسع عليم. АллахӀ Далла шорта долуш ву шуна. Цундела пайхамар шен хьадисехь: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. Цундела вай дезар вовшийн, вай барт хилар, вай цхьаьна кхетар, вай вовшах къастар, ша дерриг АллахӀан дин бахьана долуш, Делан дуьхьа хила дезаш ду вай. Тахана динца бала а боцуш болу нах, со цаьрца вовшах кхета, суна уьш беза, со церан накъост ву бахарх, цхьа а стом бац цигахь гучуболуш. Цундела дин тӀехь болуш болу нах даиман цхьаьна хила безаш бу. Дин тӀехь болу нах АллахӀан дин бахьана долуш Делан дуьхьа вовшийн беза безаш бу. Делан дуьхьа вовшийн ларбан безаш бу. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, والخامس رجل, пхоьалгӀаниг къонах ву шуна, دعته امرأة إلى نفسها وليست كأي امرأة، بل هي امرأة لها مكانة ورفعة، وقد أعطاها الله من الجمال ما يجعل الفتنة. И мила ву аьлча, тахана зуда фитне хӀума ю, вайна ма-хаъара. Вуьшта аьлча, зуда борша стеган дог иракарахӀоттош долчех Дала кхоьллинчу махлукъах цхьа махлукъ ду иза. ТӀаккха и санна йолу зуда шегахь хазалла а долуш, тайп-тайпанара бу-кх зударий, хазалла, тӀех чӀогӀа хазалла елларш а бу. Иштта хаза хилла йолуш йолу зуда тӀе а еана, хьоьга шеца оьхьаза вала аьлла, хьо оьхьаза ваккха гӀоьртина йолуш йолу зуда, оцу меттехь Делах кхера а велла, оццул хазаллех йоьттина йолуш йолу зуда, цуьнга: «إني أخاف الله, со Делах кхоьру хьуна, ма гӀерта суна тӀе, ма йилла соьца оьхьаза», аьлла волуш волу стаг вуй, иза оцу Делан ӀиндагӀ кӀел соцур ву шуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла еш тахана, и вац шуна иштта къонах, ша Facebook чухула, и WhatsApp чухула, телефонашца и зуда лоьхуш верг цуьнца оьхьаза вала. Вуй и тӀаккха къематдийнахь Делан Ӏаьржа ӀиндагӀ кӀел соцун верг вуй иза? Делан Ӏаьржа ӀиндагӀ кӀел соцун верг мила ву, шена тӀе а еана, шеца оьхьаза вала аьлла, шена тӀе куьг кховдийча, шен йолуш йолу хазна гучу а яьккхина, «إني أخاف الله», со Делах кхоьруш ву аьлла, юхаваьлла волу стаг, и ву тахана къематдийнахь Делан Ӏаьржа ӀиндагӀ кӀел сацон верг. ТӀаккха тахана ойла ейша тахана, лераме бусалба нах, борш бу бохуш болу нах муха лелаш ду вай тахана? Вас вуй уьш, фейсбукий ва ша мел йолу хӀума тӀаьхьа а бевлла, телефонаший, ватсаппий ямарт хилла, бӀаьргашций, багаций тӀаьхьа а бевлла лелаш тахана. ТӀаккха юккъехула дин дуьйцуш ша муха хуьлу и хӀума? Валлахи, ма боккха сингаттам бу хӀара. Къаьсттина кху меттехь боккха сингаттам бу, вай лардала дезаш ду оцу зинах. Зина кхераме хӀума ю, ва нах, зина стаг хӀаллаквеш хӀума ю, фахьиша, фахьиша, эрчаниг ду иза. Эрча къа аьлла цӀе ю цуьнан, фахьиша. «ولا تقربوها» аьлла къа ду и, Дала герга а ма гӀо аьлла долуш долу къа ду иза. ТӀаккха тахана вайгахь гучу дуьйлуш хилча и санна долуш долу хӀуманаш, вай я цунна бӀаьргаш дӀа а къуьйлуш, лелаш хилча, вай уьш царна чоьте лоруш ца хилча, ва нах, дуй вай Делах кхоьруш? Дуй вай къематдийнах тешаш? Дуй вай Делан Ӏаьржа ӀиндагӀах тешаш? ТӀаккха оцу Делан Ӏаьржа ӀиндагӀехь соцун верг и стаг ву бохуш хилча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, хӀунда ца хьоьгу вай хӀорамма а, уггар хьалха аса, вай массара а хӀунда ца хьоьгу вай, вай нафсца, вай синошца, оцу фитан тӀевуьгуш долуш долу оцу нафсца хӀунда ца хьоьгу вай хӀорамма? قال القاضي عياض. Къади Ӏияда боху тӀаккха, Ӏияд вуй: «وخص ذات المنصب والجمال لكثرة الرغبة فيها». Цигахь пайхамара и зуда хьахочу хенахь, муьлха зуда хьахийна цо? Муьлха-муьлха зуда ма ца хьахийна цо. Шен хазаллех йоьттина, хазалла шегахь а йолуш, шегахь а урхалла, шегахь а цхьацца хӀума а долуш йолу, сий долуш йолу, ала мегар долуш зуда ю иза, масала. Безамехь товш йолу зуда ю иза. И санна йолуш йолу зудчух юхаваьлла волуш волу стаг, боху цо, хьадисехь цо хьахийна иза. ХӀунда рагӀба йолу дела, цуьнга لكثرة الرغبة. Муьлха-муьлха зуда тӀееача, милла а юхавала тарло-кх, хӀунда аьлча цунна хаза ца хета тарло иза. Хьо хаза яц, дӀаяла ала тарло цо. Амма цигахь хаза, товш, безамехь йолуш йолу зуда, и юха ца вала мега и муьлха-милла аьлла, оцу бахьаница хьахийна цо аьлла Ӏияда. Цундела, лераме бусалба нах, боккха сингаттам бу шуна тахана, оцу хӀуманна ойла ца йо вай, цхьаболчу кегийчара къаьсттина, оцу хӀуманна ойла яхьара, вай АллахӀ Делах кхерахьара, и зударий цхьаннех йоӀарий буй, уьш цхьаннех зударий буй, уьш цхьанна йижарий буй, хӀорамма ойла яхьара, уьш боьхамаш яра бохуш, вай боьрша нах боьхамаш хила ма ца веза. Тахана и зуда Ӏехаеллера бохуш, и зудчуьнгахь хьекъал ма дац. Зуда ах хьекъал лоруш ма ду цуьнгахь иштта меттигашкахь. Цундела и зуда Ӏеха а елла, цо шен хьекъал доцуш долу хӀума лелийнера аьлла, и хьуна тӀаьхьаяьллера аьлла, фейсбук чохь хилла, я вуьшта хилла иза, я телефонца хилла иза, вай а цунна жоп дала сиха хила дезаш дац, боьрша нах. Вай а цунна насихьат дан, цунна хьехам бан а кийча хила дезаш ду вай. Вай ойла еш езаш ю, كما تدين تدان бохуш долу дош ойла еза вай. Ахь диннарг хьуна тӀе а догӀур ду хьуна. Кхана Ӏуьйре оцу нехан зудчуьнца хьо оьхьаза ваьлча, хьан гонаха болуш болу хьан гергара зударшца кхиниг вер вац аьлла цхьа а гаранти яц хьуна. Цундела кхийрина дӀабахана болуш болу дика нах, кхин хӀумма а ца хилча, хьан гергара болуш болу зударшца кхиниг, кхин боьрша стаг иштта оьхьаза вер вац аьлла хьуна гаранти яц, хьо оьхьаза вуьйлуш хилча, цаьрца и хьайца йолуш яра аьлла. Цундела اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера деза вай, ва кегий нах къаьстина. والسادس, ялхазалгӀа, رجل تصدق بصدقة، وما أكثر المتصدقين وما أعظم أجورهم عند الله، لكن الذي تميز به هذا المتصدق ونال به هذا الأجر العظيم وهو إذلال الله، يعني إذلال الله له إخلاصه في صدقته، فقد بلغ به الإخلاص حتى كاد أن يخفيها عن نفسه لو استطاع. СагӀа луш волу стаг ву иза. И сагӀа луш волу стаг вайна ма хаъара, оцу хьан нафсо хьуна дагатосуш дерг хӀун ду, и сагӀа нахала даккха, нахана хаийта. Цундела оццул хьайн нафсана лууш долу хӀума охьа а таӀийна, къайлаха сагӀа луш волу стаг ву иза. Ша сагӀа лучу хенахь, ша цхьана нахана дика болх бечу хенахь, ша деш долу дика хӀума къайлахьуш ву иза. Бахьана хӀун ду и къайладахьар? Ихлас, кхоччуш хилар бахьана ду иза. Доггах деш ду цо и хӀума. ХӀунда цхьанне нехан дуьхьа деш дац цо и, оцу дийнан ойла еш. Къематдийнахь хин долуш долу и ӀиндагӀ, Делан Ӏаьрша ӀиндагӀ кӀел хир ву-кх со ас хӀара къайладаьхьча. Нахана ца хоуьйтуш ас хӀара сагӀа делча, оцу мискачу стеган хьал ас цуьнан хьашт кхочушдича, нахана хаа а ца хоуьйтуш, мелла къайлагӀа ас и делча, оцу Делан ӀиндагӀ кӀел хир ву-кх со аьлла, цуьнга сатуьйсуш хӀума деш волу стаг ву иза, цуьнан ихлас кхоччуш хилар ду иза, цуьнан доггах хилар, Делан дуьхьа хилар, цӀена хилар ду иза. Цундела и стаг а, иштта сагӀа луш волу стаг, машаАллахӀ, вайна юккъехь дуккха а вежарий хаало вайна, дуккха а йижарий хаало вайна, шаьш бисмилла деш долу хӀума иза къайладахьа лууш, иштта хила долуш долчу хьадисе ладогӀий, иштта хила долуш долу пайхамар дийцинчунах теша а теший, цӀена хилийта лууш. Цул тӀаьхьа, أما السابع, тӀаьххьара ворхӀалгӀа стаг кхана догӀун долчу къематдийнахь Делан Ӏаьрша ӀиндагӀ кӀел хин волу, فرجل امتلأ قلبه بمحبة الله وخشيته وتعظيمه. Къонах ву иза, стаг ву иза, вайх хӀора а хила тарлуш ву иза, шена лиъча, къахьегча. Шен дог дуьзна стаг ву иза Дела везарца, وخشيته, Делах кхерарца, وتعظيمه, АллахӀ Дела سبحانه وتعالى вазварца. فذكر الله, оцу стага хӀун до? Хьовсийша, и дукха Дела سبحانه وتعالى шена везарца, и шен кийра бузе, ша цхьалха висинчу хенахь, بمكان خال لا يراه إلا هو. Ша бен воцуш йолу меттиг шена тӀееача, то есть, вуьшта аьлча, халва ю иза, ша цхьалха висча. ذكر عظمته, АллахӀ воккха хилар дагадогӀу цунна, وفضله, АллахӀ сийлалла дагайогӀу цунна, ورحمته, АллахӀ къинхетам дагабогӀу цунна. فدمعت عيناه, ши бӀаьрг хих бузу цуьнан. شوقا إليه, оцу АллахӀе, массо а дикачу хӀумане хьашто йолуш, шовкъийла хилий, АллахӀ дага а вогӀий, шен ши бӀаьрг хих бузу цо. Вуьшта аьлча, велхархо долу цунна, АллахӀ кхера а лой, АллахӀ дага а вогӀий. Цуьнан хьокъехь хӀун боху Дала Къуръан чохь: إنما المؤمنون, муъмин нах муьлш бу бакъ болуш болу, الذين, уьш бу уьш, إذا ذكر الله, шаьш Дела хьахийча, шаьш зикар дан охьахийшича, وجلت قلوبهم, шайн дегнаш кӀадлуш берш бу уьш. وإذا تليت عليهم آياته, оцу АллахӀан аят шайна доьшучу хенахь, زادتهم إيمانا, ийманашкахь совбуьйлуш берш бу уьш. Тахана хаза а хезна, и ворхӀ Ӏамал хӀун Ӏамал ю а хьаьжна, ийман долуш болу нах шегахь вониг хилла, вониг дӀакъастош, оцу Делах кхерарехь, زادتهم إيمانا, ийманашкахь совбуьйлуш, وعلى ربهم يتوكلون, шайн АллахӀана тӀе болх буьллуш, уьш бу шуна бакъ болуш болу муъмининаш. إنما المؤمنون, уьш бу шуна муъминунаш, уьш бу шуна шех тешаш берш, боху Дала. Цундела Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен хьадисехь: عينان, ши бӀаьрг бу аьлла, لا تمسهما النار, цӀе шех хьакхалур йоцуш, вуьшта аьлча, жоьжахати чу гӀур воцуш, и ши бӀаьрг шена тӀехь болуш волу стаг. عين بكت من خشية الله, Делах кхерина, вай ма-аллара, ша цхьалха висча, я наха юкъахь волуш, муьлххачу меттехь Делах кхерарца воьлхуш, ши бӀаьрг хих буьзна волуш волу, хих бузуш волуш волу стаг, وعين باتت تحرس في سبيل الله, иштта Делан некъа тӀехь бусалбанийн доза лардеш, иштта дӀахьежош болу бӀаьрг, и ши бӀаьрг цӀерга баха йиш йолуш бац шуна, аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цундела, лераме бусалба нах, тахана къематдийнах тешаш нах ма ду вай, Делах тешаш нах ду вай. ТӀаккха къематдийнахь и малх оццул герга балор буй ма хаьа вайна массарна. И хила даьлча санна хила дезаш ма ду вай хӀоран даг чохь. Къематдийнахь АллахӀ цхьа мийла герга балор бу и малх аьлча, цунах тешаш сихделла ма ду вай, хӀунда аьлча вай кийранашкахь, вай дегнаш чохь долуш долу ийман. ТӀаккха оцу дийнахь вайна ӀиндагӀ оьшур дуй хаа ма деза вайна хӀоранна. Оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел тӀаккха хӀун дича соцур ву вайх хӀора а? Вай йийцина йолуш йолу и ворхӀ Ӏамал тахана. И ворхӀ стаг оцу Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел соцур волуш хилча, оцу Ӏамалшкахь сихо ян еза вай оцу Ӏамалш тӀехь, совдийла деза вай. АллахӀ Деле доьху вай боккъала вай ийманаш чӀагӀдойла. АллахӀ Дала и ворхӀе Ӏамал оцу ворхӀе макъаме кхачадойла вай Дала, вадойла вай цу тӀехь. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.